India Rajna SAG member tile an warzon tatte le kan BMU staff le kan BMD te chibaya kan kan sa chone se report ngai thang Virginia Cluster Level Federation Annual General Body Meeting voi khatna pakhatna chuan Virginia Level Federation hi date ni nga chathum sam hi som ni kali a din ani a atram hi ni ani a abinga hi abing hi le ilaya minbia tu CCP Virginia le nuan pui hin choi kho ani Virginia CLF hian office tan Unhan office kan nei lo awangin 2FN le umpuya sau banai pai in huai kan wa me ani Anhinga chuan Virginia CLF hi VO paruk kan ni ahan ba hian member ka thum theu kan in thang chhuaka chute tang chuan OB kha pakhat theu kan in thang chhuak le a EC member hi anwa in som bariat kan ni a office bearer te kan than chhuak te chu tiang ni te tiang ni te ni pakhatna president Peter Zomliani Darzo VO Vice President PFN Northern Pui South Banai Khai VO1 Secretary P. Lili Bill Mai Zoli Pui South VO Finance PC Remi William Pui VO Treasurer PJM Kwami South Banai Khai VO Te Kanni Te Hi Tuna Kumsang Hi Som Hi Paruka Kan OB Than 13 Ni A Agluya Khan Kumsang Hi Som Hi Kaliya Hian Kan Samhi somhi kali kan thanthar ko kan he kanin change kwalta a kan khochi muna kumina kanin thanthar te chu tyang kan ni a chuan ka kunna hian CLF executive committee member atan hian community cadres ruat the ani lo ni Virginia CLF hian EC committee hi boy somhi pariat kan nei to a OB committee hi boy khat kan nei to bo ni E-book keeper atan hian PFN lo hui South Banai Phai VO ruat ani a subcommittee shang din ni a chung te chu pakhatna monitoring and asset verification committee ani a pahina social action committee pathumna loan subcommittee palina livelihood subcommittee te ani Virginia CLF ngoya hian VO korkot umatuna kan din hun te chu tiang ni a Liquid South VO SAG hi group sun hi le korkan oma member za sun le kan hi ani a Darzo VO SAG som thum le kan hi kan oma member za hi som li kan hi South Banai Thai VO1 SAG som hi panga member za som nga kali South Banai Thai VO2 SAG som hi le pariat member za som bo le panga Mungkui Tang VO SAG Asari member Sumni le Pariat Mualiam VO SAG Sumni le Pariat member za Sumniat Virginia CLF Moya CIF Loan Tungchang ale member ni dana hian bylaw siam ani bia hem ba ka hian CLF EC member 10 chiat ko emo damlo na kan lo to khalin in tua brom na inra dan to ko hiam hian kan siam be bo kani EC member nilai le damlo na abaga damdo ina in ethnic zanthum azon om kan ti deu khen ta hian chen sang khata in kan ni se ni a EC member bolan um chuan an kwang chunga pangpar chen zangaman le ralna atan chen sang khatman e ni se kan ti bok ani Virginia CLF hoya hian IFC subcommittee tuna hian din ani kumin sang hi som hi le pa hian kan din ni hi som hi le paru khathum sang hi som hi paru ka ani a tate ko hian de ga account te kan han hunga la EC member ko hi som hi kan ne bokari chuta shwai tu ta na kan han office bearer kan in thang ve le ka hian president a hian FN Northern Pui South Banai Phai VO1 Secretary a hian Lili Bill Mai Zoli Pui South VO Treasurer a hian PC Remis Mualiam VO Senior CRP hi kan thang te boga ngai ta hian PFN ro hui South Banai Phai VO2 ani chuan ha kan han la tu na ti hian dor te lua tu te kan han ma kan han la me dor la tu te ko kan
tu la rin ma kan la kan ti fel me ka tu na hian am huna hian South Van Lai Phai an bokani Virginia CF moya VO ina community cadres pakhat cheu kan neya auditor pakhat cheu kan nei boka tichuan CSP ti kan nei boka chung kan nei te chu pi hui VO a CSP kan nei ani chu moya hui VO South Van Lai Phai VO pi South VO CSP pakhat cheu kan nei bokani Virginia CLF atangin CIF loan DVO karuka kan ni tichwa pek to a loan ko hi kan du cha a loan du cha ten hena ko hian ke le je ani bokani tichuan Southwest SAG DVO te lung ho taka kan tho ho le te I a cha a I ma te ko kan la chaka har san te buai le te ko kan nei kon ho tu te ma ko kan ni jin je langa tichuan ke ni a te kam ani ma kan la je tu a na ya kan tho ho na lo cha che theina turin kan wa VO cheu te thena SAG member te kan duwa da kan ko je theina turin ka kan ni chan on le ni e ka ni som ka report te te ni e no me